Taniebe kiama gia Jubilee korwase bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii ritukoria lero niko basokia na kuburia okobwatasigwa kwaye omukonyi b'omurayo monebwe kiama gia Jubilee musike Dr. Fred Okengo Matiang'i bakwana kurwase chiabesi chinene chia kiamekyo ime ye bunge Nyaribari chache nigwanya kwa babako igo bakwarigania ababwatani bonsi bansemelio kwa media serikali asomusangiragano monnoge siasa uyorobeire gukoreka amatukale bosio ime ye kaunti ya Kisii gose ime yomochie obosongo katwachira tore no mogoko n'abagusi n'abanyaribari bachache asengencho yo kobera se pati ya Jubilee omusike Fred Matiang'i ntumo manyete twensi ande twegure chire kodi chiaye na akore mirime menene kurumaega agakora no Uhuru Kenyatta agakora no ne serikali ya Kayandra obabuya bono osokire kuburia obugambi naende gasokire kuburia obugambi intubunege saku abantu tubwata mongala amaronge eye Nyaribari chache etimu ya ruruko rwase chiwodi ao abagukwana amangana Jubilee ase Kisii County abatogo tebanga Nyaribari chache tuanyolile mechando tunataka tusaidiwe na tutolewe katika hiyo shida na ni kupitia kwa uamuzi ambao tutafanya buno Nyaribari chache oyo minto David Nyamweya Simba o korire nseme nene obekire juhudi obekire omukia mono na mwancho